Kurian nahina holongan itu hata, sude parhalado pasaton, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu mananggilang. Andorang sotapuka par minggu hata, jumolo martang yang nahoho mahita. Amin. Tapuji matuhata sian buku ende nomor 580 sada mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 3. Jonjong mahamu.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do, naong gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hatigoran, dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, hodo haroroan idame dohot holong ni roha, saeleon jalapahot ma dihami roha si songoni, ramoti ma akan naposom, maradopon pangusungin si bolis, asa maluan asida sian pangunjunan, dohot sian biar ni roha, hodo toktong haposan, dohot partano batoan nami, saito gumahami, di dalan sidalanan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tapuji matuhata sian buku ende nomor 712 ayat 1 dohot 2. Tangihon hamuma patik ni ibata, ima sian patik parjolo, sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam, ninna debatata, dan jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dan jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di bodo agijang, dohot na di banua tongaon, ro dina di bagasan aek na ditoru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patoluhon. Dan jadi dohonon goarni debata, ianggo soture dalanna, ai hona uhumna dosogot, akan amarsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi, dan jadi homangula anggo dina sadarii, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutan ni halak pe namangebati hutam. Ai dina onom arido ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaenido ubaena di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala diparbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu,
di tano nanilehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. BH pandok di debata, taringot tu patik ni sapului, ondo. Audo Jahoba debatam, nina debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni aka nasogoro hadiau, alai asi dorohaku di aka nama ribu-ribu, aka namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Ima saatna. Atong rap mangidogogo mahita tu debata lao mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami, mangulahon na obar tu patikmi. Amin. Tapuji matu hata sian buku ende nomor 683 ayat 1-2. Tatopoti madosata tutuhan debata. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, uhilala hami, rikot do asini roham, disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubayan nahu paserep hami, diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami, tung na jot-jot do hami, mandibil sian aka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami, sian jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomohon roham, hamatean ni aka pardosa. Alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham, asa mangolu. Sesama saluhut hageduhan nami, dohot pangalosyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahotma asini roham dihami, marhite-hite panindangion, dohot hagogoon ni todi parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, baen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Roh mahamu tu au asa mangolu ton dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosamu songon abit bunga dap-dap botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Kudul mahamu. Kapuji ma tuhata sian buku ende nomor 110 ayat sada dohot 2. Hatani debata turupuk epistel ni minggu tasadarion ima natar surat di 2 Musa bidu 4 mamuka sian ayat 10 sahatro di ayat 10 pitu tajahama marsikat sore. Alai ninasi Musa matu Jahoba iale tuhaku ianggo au dang jolma parhata au nang olat ninatuari sada nang olat nidung makatai ho dohot naposom ai didok do pamangakku jala halang dilaku Dungi nina Jahoba ma tu ibana tungi sema mabain marpamangan jolmai tungi sema bain na dungu manang na mengel manang na mardida manang na mapitung daau Jahoba do onpe lao maho hudongani pe pamanganmi hupodahon pe tuho sidohononmu. Dungi nina si Musa muse ale Tuhan Gua suruh mama nangise lomoni roham. Jadi tarima situtuma Jahoba mida si Musa di dokma. Dadi sido si Aron hahami margalepi huboto do padde imana makatai. Ida mahuhut ipe ruar imana baju pakon ho. Ia dung ho di ida las marohana di bagasan. Dungi pakulingi maibana jala tuturhon akka hatai tu pamanganna. Udongani pe pamangammu doho pamanganna. Udahon pe tuho. Ibana pesikatmu mandok tu bangsoi. Ibana hira pamanganmu. Jalaho hira debatana. Tiup madoho tu koton di bagasan tangammu. Hite-hite mabain akka tadai muse. Ido sahatna. Martua dona tu mangihon hatani debata jala no peopsa. Amin. Kapuji ma tuhata sian buku ende nomor 720 ayat 3 dohot 4. Tiru
Nahatidakon mahaporsiautai, songon nahinatidakon nidongata sahaporsiaon, disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di bata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsia Jesus Kristus, anak di bata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya todo di parbadia, orang suabubuhan, ido tuhata, na tumaw na menit, di pahuman ni silatus, na matetapajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tumano atoro dumitanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul di siamon de bata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani. Isima ibana panamulak sogo tutanoon, manguhumi alak na mangulu dot na mate. Au persea tot di perbadia, jaladok sadahuria na badia, huria hatopan alak Kristen akan na badia, dohot kisahan dosa, dohot kiatain na mandok, mula mangulu sogot daging alak na mate, dohot yang uluan na sora sudah. Amin. Udul mahamu. Nabege ma puji-pujian sian paduan suara sektor Sion.
KBG ma tikting duhuriata di bagasan Minggu Sadarion. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 6 Oktober 2024. Sada, goarni Minggu Sadarion, ima Minggu pasapulusiahon, dung Trinitatis, doho topik, toktong rade mamaritahon hata ni debata. Paduahon, padidian nabadia. Hari Minggu tanggal 10 Oktober 2024, di patupa huriatado padidion nabadia tu aka ianakon ni huriata. Pinabotohon tu natoras nanaeng madidihon ianakonna asa mangisi formulir pendaftaran. Tolu, pertukaran pelayanan firman HKBP sedistrik DKI Jakarta. Sadarion, Minggu tanggal 6 Oktober 2024, di patupa do pertukaran pelayan firman HKBP sedistrik Walu DKI Jakarta. Opat, konven HKBP distrik Walu DKI Jakarta dohot hut ke 180 HKBP. Hari Senin tanggal 7 Oktober 2024 pukul 10 WIB di patupa do konven HKBP distrik Walu DKI Jakarta dohot hut napa 180 tahun HKBP maringanan di HKBP Immanuel Kelapa Gading Jalan Boulevard Timur Kafling Pitu Kelapa Gading Jakarta Utara. Nah ni dohoton ni sude pangulan nagok tiki dohot keluarga, pandita pensiun dohot keluarga, dohot ina sarfat. Palimahon, pertanggiangan parhalado pensiun. Hari Kamis tanggal 10 Oktober 2024 pukul 10 sadawib di Patupado pertanggiangan punguan parhalado pensiun dohot keluarga HKBP Kebayoran Baru. Nani hasuhuton ni sude anggota punguan. Nani uluhon ni amang pendeta Ferdinand Huta Barat. Mangiringanan di Serbaguna. Pinangido tu sude parhalado naung pensiun asa mandohoti pertanggiangani. Paonopon pesta hut napa 70 tahun dohot gotilon HKBP Kebayoran Baru 2024. Hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 pukul 8 WIB ima perayaan pesta hut napa 70 tahun dohot gotilon HKBP Kebayoran Baru. Mardomu tusi di pasada do parmingguan bahasa Batak pukul 8 WIB, parmingguan bahasa Indonesia pukul 8 WIB, parmingguan bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB, sekolah minggu dohot remaja. Parmingguan bahasa Indonesia pukul 10.06 WIB di Patupa Songon Nasional. Sadarion Minggu tanggal 6 dohot 10 Oktober 2024 pukul sia 30 sahatu pukul 10 WIB pinangido tusude paduan suara asarap latihan kor jubilium maringanan di gereja. Hari Sabtu tanggal 10 sia Oktober 2024 pukul 10 sahat tunasipul di Patupa do Gladi Resik. Pinangido tusude paduan suara manang perwakilan asa mandohoti Gladi Resik maringanan di gereja. Papituhon ibadah dan doa bersama seksi sosial. Hari Selasa tanggal 8 Oktober 2024 pukul 10 WIB di Patupa do ibadah dan doa bersama seksi sosial via Zoom. Pawaluhon, selamat ulang tahun Ari Hatutubu dan ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas nihuriata pasahaton
selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tusude ruas nihuria na tubuh manang marbagas di tanggal onom sahat tu tanggal 12 Oktober. Saitu hata mana mamasu-masu, molotung adong ruas nihuriata na so tersurat dope goarna di tikting na ulang tahun ni di paboa ma tuganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Sia aka tikting naso ni jahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni masahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot be manangyakoni tujolo ni tuhata. Horas. Tabegema puji-pujian sian paduan suara seksi paropuan.
Apuji ma Tuhata, sian buku ende nomor 666, huhut tapasahat peleata sada A dohot sada B.
Dameni de batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mengaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu kamanginang. Pinatandahum majo diri niba. Kami Pendeta Maulinus Siregar inata boru tubing. Dua madihami danak makubasi songon Pendeta Resot di HKBP Taman Mini. Laos di Pasar Huriata. Ulang na asing si hubasan namin songon ketua rapot Pendeta HKBP. Sahat mahata horas-horas do tabi nami tuhita saluhut na horas madihita salut na kamanginang. Barita nauli na mamakuling hita na pasaro kita di minggu tasadarion. Dienet dosian hata ni debata na tersurat di buku 2 Timoteus bidu 4 di buhay maisian ayat sada 1 ayat 5. Hujahama di tonga-tonga ni parsaurat tahun ihuto kamuma di bagasan rohamu nabi. Di jolo ni debata dohot Kristus Yesus naro manguhumi akka na mangulu doho namate. Uhati dakon nang hapataronna nang harajaonna. Jamitahon hatai hajog-jog ditiki na une nang so une. Picang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayon. Ay naro matikina dang tertahan halak disipu dan natikosi. Alai mangihuton hisap-hisap sediri ma alapun nasida pangajari na pageok geokon pinggul nasida. Taiton na nasida ma pinggul nasida sian hasitongani laho paile koca tu akka turi-turian. Alai yang goho sadok unang ma mabu roham tahun ma najati radu ti manatama ulaon ni perberita nauli sahat ula tohonan mi ima sahatna urian ya hinolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai molo naing manaili hita satokin tupudi marnida hasasaut ni berita nauli tu tano Batak tentu macegajang do akka sejarah na ikon si hamalate honot tadi perdalan ni hata ni di batas sahatu tano Batak. Rosian di Gereja Baptis, Rosian Boston, alai dangapala takas dope hasahatan ni hata ni di batai ditulak jala di pusa halak Batak do akka perberita nauli. Alai Roma perberita nauli sian RMG sian tano Jerman. Pasahaton patol hason berita nauli tu tano Batak. Gabitaruli hita sahat hata ni debata dipakulingi halak Batak manada sada halwa bulun na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Mula tapayutiut berita ni hata ni debata na sahatu tano Batak naing dohonot ta hati dakonot ta. Belgadu tutua sido olong di rohani debata nagabe hasahatan ni beritahu nuli tano Batak sian akka par berita nauli naro siat tano Jerman. Ai tahilalado dada pola sada hutana gabe tujuan ni misi tano Bataki alai ikon tu tano Batak do sahat berita nauli. Diari marsugot bohoma 110 tahun naung sahat berita nauli di tano Batak. Mangarando huriat tay sahat tu ragam niya kainganan di Indonesia on. Songoni nang dia keluar na asing. Di patadiahod di batado holong na tu halak Batak. Mabayan lam mangararati parjongjong ni huria HKBP.
Siana kapartikian, siana ka obas tu obas. Tahilalado dengan bahasa ni debatana saya toktong mamasu-masu hita. Ala ni di jodoh huriatta di tonga-tonga ni perningotan 160 tahun huria HKBP laho manidangi hata ni debata dia kapartikian namuban waing. Di tonga-tonga ni katantangan na baru na tadopi di partikianon. Asanggiat lam tahanguluhon, asanggiat lam marsitutu hita. Di bagasan hasadaw ni roha, membangun sinergitas ni akka perhalado ng ruas ni huria. Sadahi talaho manuruson ulaw na balga, naong pinauza ni debata di Tanah Batak. Asanggiat gabi habauran ni pasu-pasu, huria HKBP do paksadok pertibion. Mula taide dia akan humaliak kita, lamoro do, akka bilangan ni halak Kristen di luat-luat naung maju dia katano parserahan alai molo huria HKBP tahilalao do arga ni pasu-pasu ni debata nama dongani hita napatuduhon akka longangan tadda na pinatupana ido ubayen huria HKBP siya nakatiki sa hatu tiki martaba do bilangan na lungalubi 3,700 nuaing huria HKBP na adong di Indonesia doho dia keluar na asing. Alai daerah holan itu tu na perlu si garis bawah tak. Alai lumobisiani doho bartujojo ni minggu tahun. Toktong radi hita memeritaun hata ni debata. Di jauh hita sasau urdot asarap hita. Makubasi sada ulau nabal gadi tonga-tonga niya katantanga sinwaingon. Alanungalam akka hata na pageok-geok si pareon gumudang hasahata ni debata. Akka jolma na manguli di tonga-tonga ni akka partikian noaing nunga gudang namuba. Holan manada hata ni debata molo hola pageok-geok si pareon. Hotbah-hotbah yang hanya enak didengar. Unang bianong akka si paingot nianon, unang bianong nian hata na koras. Unang ngadong binian akka hata apo-apo. Alay na holan pasonak koroha manian. Jamita na mabayan na kaparekelon. Jamita holan na menyentuh sisi-sisi apeksi, sisi-sisi pakilalaan. Na mabay jolma humatop lahu menilai. Kualitas ni jamita holan sian parduru. Jalay mapartikian na tadupi nuayang tantangan di tonga-tonga ni huriatta. Jalanung alam sumurut hasit tongani di tonga-tonga ni ngulu ni masyarakat. Mulut taida rupani siya konteks sosiologis do antropologi masyarakat. Tahilalado parhusoran niya ka nilai. Arga niya ka sada keyakinan naong morot. Siya kan tikin asal pusahat waris sadarion. Tahilalado molo di hati dakon hata na sitong. Molo lam tarida suara-suara panurirangon manang suara-suara kenabiani. Jojot do gabe sitihani. Sai songon na terduru do hita. Dipinggirkan. Dianggap sebagai sesuatu na asing. Gabe dianggap kasih tongani. Sebagai sesuatu yang tidak perlu diikuti. Ala dangi benwaing partikian. Nunga masa ke partikian na baru. Naikon lam disesuaihon tuak kakiadani. Ido bain di tonga-tonga niya ka realitas ni nguluta di sude sisi. Di sudi aspek ini pernguluan nunggalam mengalami proses reduksi nang hata ni debata. Molo mamasu-masu salak padita di sadaulaon nungga pulong tung takas diodolhon hasuhutani unak pula gajang jamita ini nama ngate suku masa 15 minut. Alai mulu nasingi buidu 2 zom doakan asing. Ini kan satu penanda yang menunjukkan bahwa ada pergeseran. Nunggalam tereduksi bahwa firman itu hanya sekedar sebuah cap legitimasi yang tidak membutuhkan sebuah kekuatan yang begitu memengaruhi. Sada ulau di tonga-tonga ni akka parsauran ni halak Kristen. Dia kaulau nasing pe songonima lam taida bahwa proses pereduksian nilai ni hata ni debatai mungkin semakin dipinggirkan. Aina rumikot gabe hal-hal yang bersifat artifisial nama. Hal-hal yang tidak substansial itu jauh lebih dibutuhkan. Jalama laris manis nama onwaing.
taida hitung-hitungan ya kepernguluan ni hurian ng masyarakat. Apala di hari sadaron hata ni debata memakulingi ta macedoras do. Macatakas do diordolhon di hitung-hitungan ni parsaurata di tikion. Iku barita unot taru hata ni debata ditiki na une doho ditiki na suune. Ala tahilala do nuaing molo parbarita na uli pasahatok kata ni debata ikon mernida situasi, dia harus memperhatikan konteks yang harus diikuti dengan khotbah na ikon disesuaikan. Jamita na ikon akomodir situasi. Jamita yang harus disesuaikan dengan kondisi. Bauna ngatong padorasu hata ni debata. Nakpe hata tegurat do berita na ulikon na naing si pasahato ditiki alai danga pala sa ibu ibe ubuk takkup di rohannya kazolma karena itu dianggap sepertinya mempermalukan dan membuka aib di tonga-tonga ni parangulata. Di tonga-tonga ni huriata gaya bisa diri pe mulut taringoti taringot perdungas saripeon tak kritisi ala angka-angka statistik na meningkat diaka persoalan-persoalan problematikanya ke keluarga dalam ulam tazahan yang kecenderungan begitu banyaknya rentannya aka persoalan-persoalan yang berujung dengan perceraian ope daksai boibe didok hatani debata ubuktu aka situasi ni masyarakat tak. Mereka tentu tidak begitu senang kalau hidup mereka dikoreksi. Kalau hidup mereka sedang diselidiki oleh firman Tuhan. Asanggiat hehe, asanggiat muba, jala manatap ibana. Ay hatani debatado na bui paubahon rohani zolma. Hatani debatado na mabay na kahaybaruan di tonga-tonga ni ngulu ni masyarakat. Molo tauji laho manaili tupudi musesongan na hudok naking. Marnida pardalan ni sejarah ni halak Batak. Memang ikodonot tado. Hatani debatado na paubahok kita. Firman Tuhan yang mentransformasi kita dalam sebuah realitas hidup yang baru. Dalam sebuah peradaban yang baru. Ala di barita naulido tatada. Barita hasit tongani. Barita naulido nang namandorok kita. Gabe say manatap kita tujulo memandang masa depan. Barita naulido nang napaluok kita siya nakahaotoon. Marhite-hite ke pendidikan, keterampilan. Marhite-hite parjupanga tado ragamnya ke masyarakat. Di bona ni tahun 1900 awal pe nungadong borhat akalak Batak. Marsikola tu Jawa. Generasi pertama yang sudah menapaki membangun kehidupan yang baru. Tahun 30-an nggak mulai dong borhat tu luar negeri. Terus mai secara simultan patuduhon hamajuan ni halak Batak. Didorong oleh kabar baik imahatani debata. Jalan mulut uji mangida penggalan-penggalan sejarah na tercatat di tonga-tonga ni huriata. Memang doonot tado barita nauli ubayan hatop di jakon halak Batak adalah karena sebuah ide yang begitu menarik bagi masyarakat Batak. Itiki di hutadame dung di pajongjong nomensen gak bisa ada huta ni halak Kristen dung digarar sudia kahatobani ketika para budak-budak ditebus, maka itu menjadi sebuah perkampungan baru. Peradaban baru diajarkan di tempat itu. Masyarakat mulai menyadari pentingnya pendidikan. Taida do songonima hatani debatai dengan gagasan najujud diingot talak Batak the idea of progress. Ide taringo Tuhan mezuoni mendorong akahalak Batak melihat bahwa Injil itu sangat sepadan dan sejajar dengan berita nauli. Jalalan nido ubayan hatop penyebaran hak Kristenan di Tanah Batak. Karena kekristenan itu juga membawa gagasan tentang kemajuan. Isenaso marlas ni waktu itu ada kemajuan. Siapa yang ingin bahwa keadaan itu stagnan, bahwa kita hanya bergerak di tempat, marhatiok kita yang disih, marmocak kaliang bogas, dihasi holi zolmado, anggiat bui diahi aka hamajuon, hai baruat tujolo.
Jala ido apala na marga sian berita na uli ni Tuhan ta. Na mabuan halak Batak tu hamajuan. Na mendorong gereja HKBP tumbuh menjadi gereja yang besar. Jala di jurnal-jurnal misiologi di tahun-tahun 30-40. Gereja Batak dianggap sebagai sebuah gereja yang sangat fantastik. Gereja dengan perkembangan-perkembangan yang sangat menakjubkan. Alam sian sudut misi, sian sudut analisis ini misiologis, bahwa ini sesuatu yang perlu dicatat. Sesuatu yang kurang lazim. Pertumbuhan yang macehatop. Di tonga-tonga ni Tano Batak doh diaka luat na maragam naong dibongoti halak Batak tu Pulau Jawa doh aka ingana na asik. Idamu makamang do inang molo tauji lako macatat aka sejarah perjalanan ni Tano Batak dungadonggo aka pembukaan ni perkebunan-perkebunan di Sumatera Timur. Ketika Batak mengkorelasikan nataguari naking bahwa kekristenan itu identik dengan kemajuan, berbubur laut tu sesudi mengelulu ya kemajuan ini. Laut itu Jawa ibigi Pulau Jawa doa kanasik. Begitu cepat. Jala berita naulido na gabe pemijar yang begitu kuat, memantik semangat, memantik idealisme, nama bayan kita marlas ni roha. Jala marulopolo di nama menguti akka parngulun na baru diragam ni akka inganan. Nuaing marite-hite atani debata di pai baru musi pajuota. Asanggia sado HKBP gabe jemaat na misioner. Terjodoh hitape unang tahanguluhon bako nama si tugat-tuganan. Ulaun niya kasitua doi. Holan ulaun niya kapadita doi. Holan ulaun ni akka evangelis doi. Dada ulaun ta rap dohot akka ruasi. Saya mahamu akka parhala doi mangulahon ni. Jala serong gopetu buaka pakilalani akka ruas ni huriata. Mungkin segmentasinya tidak begitu besar, tetapi itu tak mempengaruhi kalau kita buat analoginya seperti diagram, mungkin dia masih dalam irisan yang kecil hanya 15%. Alai mulus yang menarik-narik dang ulunnya keperhalado na inarupani dan satu derap langkah kita bersadani roha ikon misi adalah tanggung jawab gereja HKBP. Ido na masa dimulai ni berita nauli Tano Silindung tahun 1900 awal 20 hingga 20 dan 30 ganup akaluat marsari ngardo akai de puji-puji atu debata hata ni debata marsuara di baritahon jala di hangulu kalak Batak ubain tung macai margogo hita kita memiliki semangat yang kuat mangyah ke parngulo si Ganupari na omman waing tantangan tadi akka partikia sin waing omma tantangannya kadongat tadi akka luat na maju tadok maju Tano Jerman dari waktu ke waktu mengalami declining, anggota jemaat semakin menurun begitu tajam. Bamolo lam turun jumlah ni akana komit menjadi warga gereja, ala nasida mengenal sistem pajak gereja. Pada potan ni huria pelam mau rumah, ay ngalam suarong biakaruas ni huria yang mengaku dan mau menyatakan sebagai anggota sebuah gereja tertentu. Dengan demikian mereka tidak memiliki kewajiban membayar pajak gereja. Dia kainganan nasik taidan onaing sada fenomena gereja-gereja Iportibion sudah semakin terbiasa memberikan sebuah pengakuan terhadap perkawinan sejenis. Dohlan akan asing. Gerakan-gerakan sipil liberty, kebebasan sipil tidak dapat dihadapi gereja dengan sebuah dialog. Gereja malah sering akhirnya mengalah dan bersifat konformis. Allah dangatan ini batai bena apala doras maswara hotari ngotua situngani. Nilai-nilai hak Kristenon yang begitu absolut dan begitu penting dalam kehidupan di masyarakat. Akhirnya terhisap dengan persoalan-persoalan naginorana sipil liberty, gerakan-gerakan kebebasan sipil.
Nama cailam doras dia ka luat na maju. HKBP molo sojamot di baga seperti kianon mencermati aka isu-isu na berkembang di tengah-tengah di masyarakat yang semakin merelatifkan hudok naking ngadong sipata perdebatan nangi ruas ni hurian HKBP dok parhalado. Ini HKBP ini terlalu kaku. Masa bercerai nggak bisa, udah pukul-pukulan. Sudah terjadi tindakan kekerasan. Sudah tidak lagi dapat hidup harmonis. Masa harus dipertahankan? Memang logikanya sih sangat dapat dipahami. Argumen orang yang mencoba untuk mengedepankan isu ini, bah memang songon databu begitu nanti, bah itu tuh bah mau lo cocok be, bahasa seperti hatono tonin nado kan? Kalau mau lo tasukun waeng tiki taingot konseling pranika, ya premarital counseling padita dorak sopa masuk-masuknya ka nanay marbugasi, takas do isukuni, nggak cocok puangon, bah nggak cocok kon. Enggak salah pilih lagi nih. Saya mau sudah nulak kau nih. Enggak amangin nak. Betul. Betul. Udah kau selidiki dengan baik. Udah amang. Ini pilihan akhir ini. Enggak mungkin ini nak. Tak kasihan dunia hani sigatan. Kadang-kadang kita terlalu masuk ke hal-hal yang sangat privat. Ngata kasbionin na dong. Dangah. Berjalan waktu 2 tahun, 3 tahun dan 4 tahun. Kemudian dunia yang sekuler kemudian mengambil satu demi satu, mencabik-cabik dan ginuarani puda persaripion nakingate. Semua kemudian direlatifkan. Semua hal sepertinya dimudahkan, dijustifikasi. Wamba yang namang, pajupak pehami subuh ya, babay matuk kamu asa Jepang. Ya, ini kan logika-logika yang dibangun dengan dasar berpikir yang salah. Logika-logika yang tidak didasarkan pada sesuatu yang bersumber sian hatani di batang. Aidang tayong dutahe ang gutahe puda ni pardonga saripio ni di agedatai takas dia te. Bukan hanya molo nang sadaro hambang uloy salu nai dokma. Itu pertanyaan akhir itu. Pertanyaan awal begitu banyak dan begitu jelimet. Pertanyaan-pertanyaan yang sangat fundamental. Pertanyaan-pertanyaan yang begitu prinsip menyentuh natagwari sistem nilai, sistem sosial kita. Karena pentingnya keutuhan hidup rumah tangga. Jawa mana yang hatan di batamar suara di tonga-tongannya kak. Kecenderungan-kecenderungan baru nih masyarakat tesi songonon. Sohni nang akana asing. Ala ro akka zaman ne baru. Ro akka parangin ne baru. Saya tiboro angan-angan ni Zolman waeng asanggi atau mamorate berjudi online inna do akan asing. Ya dengan segala macam triki bisnis yang begitu luar biasa sekarang ini memang disasar do kelompok-kelompok rentan. Mereka tentu mengkaji, menganalisis potensi pasar, segmentasi mana yang bisa dilihat sebagai sasaran yang tepat bagi bisnis-bisnis yang semakin tidak jelas kotor sonarion. Jadi mulu sutu guru hatani debatai hita manugunugu rohatai bahwa kita harus bersyukur untuk setiap pemberian Tuhan dalam hidup kita. Mamakke nadongi aido tong nang mabayna kapadita marmara. Mau lihat manunga saat tatu sada era nai baru, era sentralisasi keuangan HKBP. Nama saya masih hall. Sian na juluhiannya bui merdalanon. Nilalao do alay ba na ni padita. Ke-12 kami 12 kami anak kon ni na dua-duai. Tulu modding ay biasa do na juluhiate. Arong may modding zaman ni agresi do akan asing. Karena orang tua saya pendeta di tahun 50-an. Batabayak ko manuaing padita ma na dua-duai na juluhi na tukka do na kasang. Maka mereka menerima belanja itu secara natural. Dan itu paling sehari setahun. Sehari setahun itu menjulu panen nanti. Nah hasil panen itu belum tentu sama. Mulu tahun nasal puringgan tahun belum tentu. Saya orang wakasahit. Wereng media segala macam. Iko marpinado, marmanu do. Marsuasuan do na tutu. Bahama pa 12 ke.
Buang na tutu ya, dang na sudah ini arab sorangi, ya, bergelombang royate. Arong mai torlau musi dia mangarato. Tahilalaman noeng mulusok sentralisasi. Barong mai stile sa desa tu desa innate. Siano nakasan, tona tuka, tona rumbu, tona namu sa naeng. Besesongoni mah terus. Dan memang kita harus juga jujur. Memang ikolam terbuka doa HKBP bahwa siapapun yang menjadi pimpinan HKBP jangan lagi selalu berurusan dengan diri sendiri. Sudah harus selesai dengan dirinya sendiri. Molo sebergegas do memandang HKBP untuk sebuah kebaikan. Perubahan-perubahan yang sangat mendasar. Mau gereja kita ini akan selalu mundur jalan merdalat di tempat. Ai selesai holan kesejahteraan di padita no ingate do akka pangulan nagu tiki. Ruas peko sejahtera do idang kita hek kamanginang. Amin. Mari hite-hite akka programnya HKBP. Sudahkah itu dikembangkan dalam program sentralisasi keuangan? Alhamdulillah saya merdalani do tu di sini Buna Pasugit. Song kitu rabu padita HKBP sebagai ikut membahas akka padita do akan asing. Memang tingkat do sentralisasi tetapi juga mengintip persoalan-persoalan baru. Ngolo noaing gabi songonda tarpuru maka padita ay ngaro tiap bulan 26 ting innate maliting matong ngasudia rong bangi kita. Ya, alai mulu songonda marsual do akka parada do non. Sa pusat do gaji kuinna. Dangi boto paditaon siar ruasido haruan ni pilihan ini yang harus diubah. Bagaimana sentralisasi ini bisa juga mengubah perilakunya ka hami pamula nagu tiki. Nama ngoreksi diri namin hami ante. Bang ngabel gagaji tong ikol lam gudang manian lam intens jalan lam berkualitas maka pakubasioni. Ino nang jinoni turpuk tahun naking idok. Radotin nate harus membenahi diri bahwa para pelayan harus makin berkualitas di era yang penuh dengan tantangan waeng. Molo sudut na poso waeng, memang kita lebih sering kewalahan menghadapi mereka. Ai dito ai boto na sidayate. Mereka sudah sangat biasa dengan artificial intelligence. Bahwa begitu banyak tool yang mereka pakai untuk mengerti banyak hal. Ni jami tahu taring waktu holong ngajuli jana sida 10 item yang membahas tentang itu dari berbagai perspektif dan sudut pandang. Bahwa bena tutup atorak kape saya ada cara pandang do pepinat orang. Baujungna mau dodok makan abosekan. Bagaimana pendeta HKB dididik dan terus ditingkatkan mutu kualitas ni akka per jamita lauma jamita on hatani debata. Molidok penakingiro iso sa udah toho nami dan holan nama ngududuk kunake. Tetapi membangun setiap jemaah yang dilayani menjadi jemaah yang misioner, melakukan sebuah dialog. Memang aronggo na yang kelemahan nami di tingkat parhaladu naengon pendeta dengan sintua. Saya ronggo perbedaan nami memandang akan ataguari ulau do akan asing. Mungkin ini sebuah catatan penting duan nonon nang tua keuluan ni HKBP tujulon. Molo so bersinergi secara utuh don, memang lemah doate. Hiado pendeta reso Medan. Dan Medan ini selalu saya garis bawahi sebagai jemaat yang paling dinamis dan paling memiliki tingkat kesulitan dalam memahami pelayanan. Imam Medan. Mungkin molaka ahli sosiologi atau antropologi membahas alasono remedanisian buna pasugit. Jadi perubahan sistem nilai perilaku itu memang tidak jauh berbeda mungkin nake. Mulai tiki Medan dengan sistem desentralisasi, mulai merapuk huria akamang do inang. Kalau panai ko balajo 30.000, julu marporang go. Ya, julu dong go aha, ikonong go jo titik kompromi. Olo naik kamu padita, hami pe ko naik do parhalado ina. Itu yang terjadi. Sada paru kilo do iba songon anak ni padita upung niba pe ngamangulai huria do akan asing.
Doho pedita munayani so pedita lebui semanukalit. Ima apala amang buruku. Nilalado. Begitu sulitnya gereja kita ini mengalami perkembangan-perkembangan kalau para pimpinan kita tidak melihat sebuah problematika yang harus diatasi dengan baik. Buado tutua saboi lam bersinergi nang tong akka pangula ni huriai. Akka padita soni nang parhalado. Ala ulang tahunnya KBP dak pola buate melihat diri kita sendiri. Ini sebagai autokritik. Dak kolat tu sudah kami perhalado do termasuk pendeta. Bagaimana kita mengatasi ini? Semestinya kita harus lebih terbuka berbicara bagaimana kita membenahi keadaan ini. Ahamana naik kusiparing ganota. Tentu itu untuk donang keterbukaan di pendeta ke. Urang atong arong naha. Jangan ada yang dusta di antara, harus terbuka. Memang itu dibutuhkan zaman kita. Mulu terbuka do naing. Nah sida pasti terbuka kan? Allah mulu bersinergi do. Luar biasa. HKBP Allah membangun kehidupannya. Gabe radot masude memeritahu berita nauli. Mulu tidak nak itut puktaun. Ya memang Paulus menyadari dan mengapa dia memberikan beberapa stressing yang menugu-nugu si Timoteus naposodo karena dia memerlukan tuntunan, bimbingan dalam menjalankan tugas-tugas nama ceborat. So ini nak kita lemburak do keda to nak kamangina. Tidak manueng dihitan badi akka kontestasi ni dohot akka pemilihan ni kepala daerah ngadoh gereja dilibatkan sehingga gereja pun sibuk juga menyelesaikan konflik-konflik di tengah-tengah di masyarakat. Gereja songo nedok na itur pukton naking jala tugas ni perberita nauli ikonahar naking ido menegur paingoton dohot mangapoi isi benang barani manegor itunga-tunga ni ate manegor tutudang pola ikosai paila hodong daun harus dengan cara-cara yang baik, menegur dengan kasih, bukan menegur dengan cara amarah. Jala unak say manihai, nazulu rumah say. Mulu nazulu hitam marzamita padita sa mimbar, bodo manuluhi atinna. Unak songono punisianu. Wala na minum de kuritua. Gereja enggak begitu lagi. Wajah gereja harus juga wajah yang humanis, menghormati juga setiap warga, memiliki hak-hak pribadi yang baik, memiliki hak-hak yang harus dihormati. Jalai kosong ini manang gambaran ni uriata KBP. Jujur mahita alonggo kompetitor tadi nahumaliangon, GKI Panglima Polim misalnya te, menarik keuntungan dosianaha. Sian beberapa tadok majo, ya kendala-kendala yang belum dapat terselesaikan oleh gereja kita di sekitaran tempaton. Akadia mai tumakas maka perhalado mangatusi. Tapi sebagai gereja memang tentu pusat juga harus membangun sebuah dialog yang semakin intens. Asa unang sibuk kita hulan namar pestayo nanti. Tapi kita bagaimana mempersiapkan generasi baru, keluarga muda, akalansia, kelompok-kelompok rentan narung hitung-hitungan huriata. Akka ruas ni huriata yang terdampak di akka persoalan-persoalan ekonomi nuaingon. Ruas ni huriata na terdampak karena anak-anak mereka tidak dapat menghadapi akka ragam ni kejahatan-kejahatan baru na tubuh nang hitung-hitungan di masyarakat ta. Ikon radut mahita memeritahu baritai. Jala radihita memeritahu barita nauli. Jala dia manatu makas tada naiko si pasahato tasasah barita nauli. Ima marhite-hite parange pangalaho songoni nang pambahinata si ganup ari. Lam ramah do tutu gereja taon, gabe hospitable church do gereja taon. Apakah seluruh warga juga ikut memiliki satu panggilan bersama? Asa sudah kita sa udot lahu memeritahu barita nauli di tengah-tengah na mulia kita. Ai sipata di huria-huria nasing mula dong persoalan nomor 2 mutu parkir. Sudah gaya berita nauli besa hatake. Hataha do.
Bura-bura do ujungna sai ia sogoni si mahita. Lingkungan mahita. Di perningotan 160 tahun HKBP itu sebuah tugas baru. Tanggung jawab sosial do HP. Amuse. Iganu puria saya dong bedo akka pegawai ta juru parkir ta do akan asing. Ai sipata olo do hurang apala malo mengkomunikasikan akka ruas tahun. Herai torsongo penguasa do satabiate. Orang itu tidak merasakan dampak yang baik dalam kehidupannya. Bahwa tutua huria katetangkatan asing. Bagaimana mereka memberi dampak bagi para pekerja itonga-tonga ni akka huriai. Mulai huria toku bota lasan na zulu pina yudu ke bayranon. Bai huria tonong nguna gabe karistina te. Pegawai tehendo kan akka manginang. Berarti pesan itu sampai. Hata ni debatai rede hita. Laho makatahon hata ni debatai mamaritahon. Barita nauli. Marhiti-hiti ngeluta do HP. Bahwa KPP harus semakin berdampak. Di tonga-tonga niya ka nahumaliang. Di tonga-tonga niya ka lingkungan tabi. Sutung na marah barbalok. Hula nala ni bona ni aharo tahe. Rabutan do itor masyatu kan. Badang sahabe barita nauli at ya. Kita perubahan ita gereja. Ruak ka 2 tahun. Tidak kita sambut dengan baik. Baitor maheu dia ke. Ro manangisi petu lingkungan ni huriat tahun. Mereka melihat gereja kita sangat welcome. Mengembangkan konsep keramah-tamahan yang sungguh-sungguh menyentuh mereka. Banga pasti tong gabe barita nauli. Iman omar kan waeng. Boado hita patuduhon. Pasahatok kata ni debata. Tidak lagi secara verbal. Dako lebih secara formal. Jauh nak pola lau jo hita daudau bina ingate. Allah ita barita huma barita nauli marhite-hite kekompakan warga gereja kita HKBP. Molo kompak kita HKBP di DKYP 30 resok teh tanuaing 54. Saya marangan-angan doi bala nak ni padite baru paupuni naung mangulai huria iba guru sending. Ai memang mapala betu hami HP HKBP majun roh kan. Itu ngapala retreat center camp. Suarong kem tabu HP 50 pak resok mahita ke. Kalau 200 juta bebe mang investasi. Gak jadi sebut lesan. Medan 76 resort. Di kimera kami senok do baru ba patungan mahita. 100 juta bebe puang. 76 huria udah ajong-jong. Isan retreat center, camp and retreat center. Akan apa sotean no sudi. Selama hepek totuise. Nasing, doakan asing. Hepeng di huria betul 1.700 sudah yang huria ta. Cugari marok penampungan ni lembaga keuangan di HKBP. Asona binoto betanggung nate. Tapi kita kurang kompak. Kenapa kita belum mampu membangun soliditas kekompakan? Alanima marhite-hite barita nauli sadarion. Ikur rade hita mamaritaon hatani debata. Dada holan marhite-hite hata nata pasahat secara verbal aleno margasani marhite-hite ngulutado jala ido panidangion ni no mensendo aka parbarita nauli na parcului di hobasi nasida parsikolaan di pajongjong aka pusat-pusat keterampilan dilatih aka ina asa mamakitiki do denggan diajari nasida asa dia tusiaha hayason. Mereka mampu mengolah makanan-makanan yang bervitamin sehingga asupan-asupan makanan bagi anak-anak mereka sangat terjaga dengan baik, bertumbuh maha, akayanakona berkualitas. Jala tayingot na parpudi akamanginang molo tauji laho mangida sada penggalan sejarah ni HKBP. Ada satu saat generasi-generasi yang sukses menjadi pejabat di akan negara tau dohot mungkin di swasta adalah generasi yang pernah dilahirkan dari produk-produk niaka bangunan di huria manang akan di zending. Di mana kekuatannya? Sejak kecil mereka sudah diedukasi dengan baik. Hidup harus bergantung kepada kepada Tuhan. Hidup harus bekerja keras. Hidup harus belajar dengan sungguh-sungguh. Ai holan halak na pistar do. Halak na burjudo, halak na ringgas do. Tarpasu-pasu, sian dibatahin na. Bahwa batong na
lahir generasi besar. Alani mata ngulu mata ni debata. Itu kekuatan kita untuk mengempang. Sudah akan tantangan do ujian di zaman tahun bahwa HKBP harus sungguh-sungguh dibangun pada sebuah pondasi yang kuat. Dan fundament yang kuat itu adalah hatani di bata. Alani saya ngulu mai. Tak ingat main tahun 110 tahun, 110 tahun HKBP. Itu dibesarkan karena firman Tuhan sebagai akar yang merasuki kehidupan ini kita alak Batak. Ubayan bui HKBP menyebar dan banyak generasinya yang telah dapat berkiprah di tengah-tengah ni bangsa doh masyarakat. Ipasu-pasu Tuhan tamahita maka nguluh katana tahanguluh may marhite-hite akaparange pabahenan ng pangalahot ta sigano pare. Amen. Muliati Tuhan tungargado hasahatan ni barita na uli tutano Batak nung nasarat 90 tahun. Naung di paujak ko hajong-zongan ni barita na uli di Tano Batak. Hutadahami ali Tuhan tuak ka na mangulo ng namate, marhite-hite panidangion, marhite-hite panguluyon nami diho. Alani sa ila margama di Huria KBP di Sandok Portibion, Hatam, nagabi usahan, nagabi fundament ni ngulo nami. Di na mangyahi mananga hape hami tunga-tunga ni ngulo nami. Na manurangi ngulo ni Parsaripeon, na manurangi ngulo ni akka na mula-ulaon si Ganupari, na manurangi ng ngulo ni Huria, asanggiat Hatam nagabi ujahan. Lausi mali Tuhan, di na marlas ni Roa, Huriam 110 tahun na salpo, sahat barita dauli, sayhot jalamiad di homahami toktong, naing mabawar ma akka pasu-pasu siyang ulo nami. Songo nakanong manada asin ni Roham, marhiti-hiti barita nauli. Pasu-pasu mahuriam HKBP kebaran baruan, siya nakadadana sahat tulan siya. Pasu-pasu naksudia kaparhalado, marsada ni Roha do pangulan nago tiki, patulus solo ni Roham, pasahato barita nauli. Jala azari hami ali Tuhan, songon nahitindak ko ni hatami. Asa di bagasan pangulio toho hami, huhut makatidakon. Pasahaton hata si paingot, pasahaton hata apo-apo. Jala pasahaton nakateguran ditiki na une, nakso une. Asa di hati dako kami ali Tuhan, unang mahata na pageok-geok si parion nami, hutangyo kami ali hata hasitongan na siya barita na ulima. Pasu-pasu masudia kamanami na namin na pungudison. Say di bagasan las ni Roma na sida majako katami. Mula mamongoti ngulu si Ganupari. Di bagasan pos ni Roha. Mamongoti akaulaon. Di bagasan las ni Roha. Marpanupak sa luhut nai. Mauliate malituan sesa dosa namin nagodangi. Asa talup kami tutuali Tuhan. Majalo majakon barita na uli. Siyako gabi ibaru kami toktong di bagasan Kristus. Amin. Marende mahita kamanginang, laos isom mahita pasatu piliata. Marang
Tuhan sasure Olan ho ubihut pandang bedirikon Togu-togu atu nature Tatangnya koma pilianta ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu cilehon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasatami masya na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasya kami pilianon pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon lehom mituhami asalam girgir hami Mado mauliate Tuho, mari tehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion haguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesanami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo, Hamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan tak di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homadamena tutodi munabi. Selamat hari Minggu madihita kamangina. Selamat hari Minggu. Oh, shit. Selamat hari Minggu.